temen aye di mari ade ondel-ondel. Nih kayak begini nih ondel-ondelnya. Ih cakep bener ya. Makanya pengen ketemu teman-teman. Di mana ya? Aduh aye udah muter sampai 10 kali sampai kaki aye gempor. Kagak nemu-nemu juga nah ondel-ondel. Gimana ya teman-teman ya? Ampun dah, susah bener. Teman-teman, dari bau-baunya aye kagak nyium ondel-ondel. Roman-romannya kagak ada di sini teman-teman ondel-ondelnya. Tapi aye kagak nyerah teman-teman. Kudu dapet nih ondel-ondel ya. Ya teman-teman, kita cari dulu dah. Gimana ya? Nah teman-teman, nih di jalan pulang nih. Ternyata ada ondel-ondel lagi jalan. Ayo panggil dah. Oi, Pak. Dia kagak ngeliat. Tungguin di mari dulu dah. Ntar ya suruh panggil. Ayo panggil ke sini suruh joget. Tong bilangin suruh joget deh. Iya, Pak. Mari joget dulu di mari, Pak. Ayo, Pak. Joget di mari. Nah, iya gitu. Hehe, kenapa, Po? Ayo kok disuruh joget sih? Iya dah, ayo joget dah. Gimana Po jogetan aye keren kan? Hei iya Po, iya cakep jogetannya. Ngomong-ngomong Po, aye tadi udah nyari di stadion. Ngapain kagak ada sih Po? Hehe, lagian si Empok nyari aye di stadion. Emang aye pemain bola. Lah iya deh, salah ya aye. Tapi kata temen aye di sono ada ondel-ondel, makanya pengen nyamperin ke sono. Ngapain empok kagak ada di sono? Hehe, soalnya aye tadi di Uber petugas lupa kagak pakai masker nih Po. Jadi aye juga buru-buru nih Po. Aye kudu pulang dulu ya Po. Udahan dulu ya Po, aye kudu pulang nih Po. Aye takut kalau di Uber petugas tak aye ditangkep deh Po. Aye buru-buru. Lah bentar